Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-akini Beddemma neɣ s journal spécial ara d-yawin ɣef la grève i yebdan dakini di temdint n Tizi Uzzu. Donc, bonjour, sslam Rebbi d nnbi fell-awen. Aql-aken srid seg Tizi Uzzu, anda ass-akini d la grève tameqqrant. Bɣiɣ kan ad wen-id-awiɣ kra n ttṣawer, ad twalim belli dakini di temdint n Tizi Uzzu, tlemmast temdint n Tizi Uzzu. Akken t-id-nwala, akken d-nwala, akken i wen-d-newwi ttṣawer, la grève générale, elle est totale dakini, i tlemmast temdint, mɣir kra fetḥen kan f lwil, lefjer, am yiwet lqahwa, kra lqahwi fetḥent akkagi, lwil, lefjer kan, mbeɛd taẓallit n wid yeẓẓullen di leǧwameɛ, umbeɛd kullec yeɣleq daki di temdint n Tizi Uzzu. Tella une pharmacie tefteḥ i d-nwala, di tlemmast n temdint, u diɣenni nwala-d yefteḥ, tefteḥ diɣenni yiwet la boulangerie, tezzenz lxebz-is, umbeɛd kullec yeḥbes. Wid iznuzuyen iǧurnanen, ssufɣen-d iǧurnanen ar zdat tewwurt, ar berra tewwurt, tawwurt d tamnaṣeft teɣleq, u ar daxel, donc ur keččmen ara, ssufɣen-d kan bac ad zzenzen iǧurnanen neɣ iɣmisen i d-yewwḍen di tṣebḥit. Donc, ad wen-id-nesɛeddi kan ttṣawra-kini i d-newwi di tlemmast n temdint, ass-akini, n temdint n Tizi Uzzu. Akka tettwalim dakini, d amkan i d-ittawin seddaw, neɣ la rue de la Paix, s-qqaren i meɛruf takini, la rue de la Paix, akka tettwalim, ulac magasin ifetḥen. Dakini diɣen dima la rue de la Paix, meɛna d axeẓẓur ar d asawen. Voilà. Wagi d abrid i d-ikkan, yettawin ar lycée Ɛmiruc, akken s-qqaren zik, dima di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Akka tettwalim les magasins ɣelqen akkit, ɣef 8:30, 8:45, kullec yeɣleq. Dakini d abrid yettawin lǧiha la banque, ar d asawen, akka tettwalim kullec yeɣleq diɣenni. Dakini dima di tlemmast n temdint, akka tettwalim, ulac wi ifetḥen, kullec yeɣleq, ɣelqen les magasins, dakini rrif n ubrid yettawin arma d la maison de la culture, i tlemmast n temdint. Dakini dima diɣenni i la zone-nni akkit kullec yeɣleq, ulac wi ifetḥen. Voilà, wakini seddaw la rue de la Paix ar d akessar. Dakini tettwalim yiwet la file d'attente, wid yettawin lxebz, yebɣan ad awin lxebz, tella la seule boulangerie ifetḥen dakini, akka tettwalim. Voilà, c'est une grande file d'attente bac ad sserbin lxebz. Voilà, ula d marché couvert, marché couvert, nufa-d tiwwura-ines ɣelqent akken ma llant. Ihi, ass-akini d la grève générale dakini di temdint n Tizi Uzzu, akka d-twalim yettṣawar akini, ur neẓri ara anda nniḍen, balak anda nniḍen yella wanda fetḥen, meɛna daki temdint n Tizi Uzzu nufa-d akken ma llan ɣelqen, ɣelqen, la grève est largement suivie di tṣebḥit akini n wass n 10 meɣres 2019 ɣef 9, 9:10, anda d-newwi ttṣawra akini, newwi-t-id gar 8:30 akked 9. Kulci nufa-d d ttṣawra akini, newwi-tent-id i teswiɛt akini, akka d-twalim tignatin akini. Donc la grève générale di temdint n Tizi Uzzu, di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, ad t-id-ɛiwdeɣ parce que la précision elle est importante, di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, Akka d-twalam ttṣawṛa akini i d-newwi gar 8:30 ar 9, 9:10, 9:15. Voilà, d wiki kan i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ di tṣebḥit akini, bac ad teẓrem ma yella ula d kunwi anda nniḍen amek i tteddunt tlufa. Ur neẓra ara ma twalam yella kra, tzemrem ad ɣ-d-tceyyɛem ttṣawṛa-nwen neɣ la vidéo-nwen ar kabylie-news@yahoo.fr. Kabylie News, akka d-tettwalim, ad tkecmem ar le site akini, www.toutizi.com, umbeɛd dinna ad d-tafem la boîte email-nneɣ, u ad aɣ-d-tceyyɛem ttṣawṛa-nwen, neɣ ad tent-id-tceyyɛem s ttawil n Viber, ttṣawṛa-nwen anda ma tellam, ma twalam tesɛam ula d kunwi la grève akini, la grève akini i d-yeffɣen, neɣ asuɣu ɣur-s yeffeɣ-d di les réseaux sociaux, ur iban ara anwa i t-id-yefkan, meɛna tebɛen-t yimdanen akken tebɛen les marches merra. Ad d-yefk Rebbi leṣlaḥ i tmurt-nneɣ, ad d-yefk Rebbi lehna, ad d-yefk Rebbi talwit, ad d-yefk Rebbi ṣṣwab diɣenni. Ṣṣwab ama d wid i yettḍebbiren, ama diɣenni ar wid i itteddun, ncallah, ad ḍebbren, ad ḍebbren s ṣṣwab. Neḥwaǧ ṣṣwab i tmurt-nneɣ, neḥwaǧ lxir i tmurt-nneɣ, neḥwaǧ lehna i tmurt-nneɣ. Ḥadret ad neɣleḍ deg wayakini, xas yeɛni lɣaci neɣ agdud yebɣa ad tbeddel, ad tbeddel s tin la s-terna, ncallah. Kul yiwen ad yuɣal ar ṣṣwab, kul yiwen ad yaf lḥeqq-is di tmurt-nneɣ. Ihi ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawṛa akini, dɣa i d-newwi s kra n lmusiqa, ad d-nuɣal umbeɛd s la vidéo d wayen nniḍen icudden ɣer wayakini. Ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad d-uɣaleɣ mbeɛd aya, ad d-nawi ɣef wayen icudden ar la grève akini, grève générale, ɛla ḥsab les réseaux sociaux, ad tdum azal n 5 yyam. 5 yyam, ɛla ḥsab akken neẓra, akken d-yeffeɣ di les réseaux sociaux akini, la grève akini ad tdum 5 yyam, ḥaca les pharmacies akk d ttawilat udawi, sbiṭrat, ttawilat usiweḍ diɣenni xedmen la grève, ɛla ḥsab akken i d-yewwḍen kra n lehdur ṣṣbeḥ akini, nnan-d ulac transport, ixuṣ transport aṭas. D acu qwant tkeryas, akken d-twalam dakini, ur ẓriɣ ara ma twalam-d yiwet la photo, qwan ikeryas di temdint n Tizi Wezzu, ffɣen-d akk yimdanen s tkeryas-nsen. Donc, ad ken-ǧǧeɣ ihi ad twalim ttṣawṛa akini akken ma llan. Ceyyɛem-d les commentaires-nwen di ttawil n forum i yettabaɛen ayakini, leqdic akini. Ceyyɛet-aɣ-id les photos-nwen neɣ ayen ad s-iniɣ. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu, d yiwet tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Ad ɛiwdeɣ kan ad d-iniɣ i wid i d-ikecmen akka yid-neɣ tura ar srid akini, belli ass-akini di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, yettṣawer i d-newwi gar 8:30 d 9, 9:15, 9:10, 9:15, talemmast n temdint n Tizi Wezzu, les magasins merra ɣelqen, ula d le marché couvert, akken i d-twalam di ttṣawra akini. La grève générale, la grève elle est totale dagi i tlemmast n temdint, menɣir yiwen ubulanji i yezzenzen lxebz, yella yiwen ukummerṣu yezzenz ayefki-ines, ifuk ayen yeɣleq rideau. Wid yeznuzuyen iǧurnanen, ssufɣen-d iǧurnanen berra lmagazin, ɣelqen le rideau, axaṭer ilaq ad yensu ujurnan, mulac am uyefki, am lxebz, mulac ad yexṣer, mulac ad ruḥen. Umbeɛd diɣenni tella une pharmacie i ifetḥen, tefteḥ, i d-nwala, balak llant tiyiḍ i ifetḥen, dagi i tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, kullec yeɣleq, la grève générale, elle est largement suivie, wid i d-yeɣran la grève akini, d-iban ara aniwi, meɛna tebɛen imdanen, tebɛen le mot d'ordre de grève-agi-nni, akken t-id-nwala. Kulci yetteddu akken iwata, ur yelli kra uɛekkiṛ neɣ kra iqellqen bnadem. La grève générale, imdanen aten ad ffɣen, wa ibedd zdat n yiṭij, ad yesseḥmu kra iṭij, axaṭer semmeḍ cwiya lḥal lbennat. Kulci yetteddu s tin leɛqel, ncallah ad yeqqim ṣṣwab, u ad idum ṣṣwab di tmurt-nneɣ, ad tili lehna, ur ilaq ara imdanen ad ten-iffeɣ leɛqel, ilaq tilufa ad beddlent, ncallah, s tin liser, gar-aneɣ, gar wid akkit yettidiren dagi di tmurt n Lezzayer. Ncallah, kulci ad iɛeddi akken iwata, ad d-yali ṣṣwab lɛali, ideg ad nɛic akk di tmurt-nneɣ s tin n lehna. Ihi d wakini kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ṣṣbeḥ-akini, wwiɣ-awen-id ttṣawṛ-akini, mazal ad d-rnuɣ ttṣawṛ nniḍen ar zdat. Qqimet-d yid-neɣ ɣer Kabylie News Télévision, akka d-tettwalim, tzemrem ad d-tkecmem ar Kabylie News Télévision, anda diɣenni nettawi-d lexbarat ɣef wayen yeɛnan sya u sya. Ihi, ma tebɣam ad d-tuɣalem akka cwiya, ad d-nawi ahat ttṣawṛ nniḍen ɣef la grève générale-akini, ad d-nawi diɣenni une petite vidéo akini, ad tt-id-nesɛeddi. D acu kan, bɣiɣ ad d-insistiɣ, kulci ileḥḥu s tin n lehna, ur yelli ara kra ara iqellqen bnadem. D acu ixuṣṣ, imi ahat ttawilat usiweḍ xuṣṣen, menɣir les taxieurs nwala, les taxieurs llan deg umekwan, ma d les fourgons neqsen cwiya. Donc, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ di tṣebḥit-akini, mebla ccek ad d-nuɣal tameddit akkit ɣef wayakini, neɣ ma yeḍra-d kra, ma iban-d kra nniḍen ɣef la grève générale-akini, ad d-nuɣal ad nẓer diɣenni ma yella tebɛen-tt anda nniḍen, ma yella ad fetḥen les commerçants umbeɛd neɣ xaṭi. Ayakini ur t-neẓra ara, l'évolution sur le terrain, ad t-netbeɛ, ad wen-t-id-nawi akken nessaweḍ, akken nezmer. Ihi d waki i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawṛ-akini, ihi, la grève-akini, ad wen-iniɣ ad ken-id-mlileɣ i teswiɛin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Oui, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72. Azul. Twennaḍt i d-aɣ-id.